plainte des noces de Pierrot. Vous te flattez pour boire Dieu, ma provisoire corribante. Je sauce mon âme en tes yeux, je sens ta beauté pénitente. Où donc vis-tu, moi si pieux, que tu m'es lente, lente. Tes cils m'échinus, c'en est trop, et leurs calices vont se clore, sans me jeter leurs derniers mots, et refouler mes métaphores, dans leur petite heure comme il faut. Isis, levez le store, car cette fois, c'est pour de bon. Trop d'avril, quittant la partie, devant des charmes et moribonds, j'ai bâclé notre Eucharistie, sous les trépieds où ne répond qu'une aveugle pitié. Ton tabernacle est dévasté, sois sage, distraite, égoïste. D'ailleurs, suppos d'éternité, le spleen de tout ce qui n'existe, fait qu'en ce blanc matin d'été, je sois ton exorciste. Ainsi, fustigeant ces airs plats et ces dolentes pantomimes, couvrant d'avance du vieux glas, mes toxins l'hostie ultime. Ah, tu me comprends, n'est-ce pas, toi, à moins pauvre rime. Être hibo, voici l'époux, à la lit. Songe au pôle, aspire, je t'achèterai des bijoux, garde-moi ton nid de martyr. Quoi, bébé bercé, c'est donc tout? Tu n'as plus rien à dire? Mon Dieu, je n'ai rien eu. J'en suis encore au pensif thème. Son teint me redevient connu. Et sur son front tout au baptême, aube déjà l'air ingénu, l'air vrai, l'air non mortel quand même. Ce qui fait que je l'aime. Et qu'elle est même, vraiment, la chapelle rose. Parfois j'expose le Saint-Sacrement de mon humeur du moment.